Nangli kepha abang ke satu meeting nang pas. Amat suhut abang karjulong abang ke arloso aphan case. Ko alam ko thak laso si nang chiniji aphan si kepha. Ne alam abang ke ne SP atum chingkilong si alam ko thak de. Arloso ke jail along si do. Jail along si do. Ko ke nanglitum nangtum Karbi Anglong nangchethan. Nanglitum nangkebisar. To pini ladak nangtum aphan nangchopha ateng pen ladak DC office along nangchetongdun apot pachethandun aphan sitame choro ponlo, lapen apor ateng pen chetong pon nangtum aphan sita suri suri pachoro ponlo, lapen nelitum longri kreni pen apotsi pini ladak DC office along nangkok ma alamthe ke lahelo. Alamthe abang ke Bidya Sing Engleng atum aphan kangsaiji alamthe angbong pen damtang abang ke Bidya Sing Engleng a-case pen kangsaiji along abang ke isi alam, alang abang sodet pulo sitame tarik pho pathik thu abang ke arloso aphan thana thapthot pulo, laso thana thapthot along konatsi kebi ma pusi pini nelitum dak DC office along nanghumrilo. Lasi DC office pen riar kelo te pulo tangte arloso abang ke non Diphu District Jail si dolo pulo. Lasi District Jail si do pusitame nelitum aphan ahok kangsai elomso ghonta isi varang bong sitame Bidya Sing Engleng pen la arloso Medalin Teronpi aphan kangsai longji aphan pusi nelitum dak togir pen lo pilo. Lasi alangli sitame DC baideo sitame pulo, ne unat pen nangcherap apot sitame pini angbong alang sitame SP sitame kado pen chingki chingvaipo, laso nangtum aphan laso aron nangtum Karbi customary aron sitame nelitum nangkroidunlo sitame ahokpet abang ke nelitum a-law aron pen abang ke police aron pen abang ke nelitum ta jail thapdet aphi masi menmen ho patat ploi abang ke neli nuvet pen ke decide-i pulo sitame lata nelitum alangphan ta respond lo lapen alang sitame DC ma'am sitame nelitum aphan ka-respond pon nelitum choro ponlo. Lasi unat abang ke kadokave aphan asong dan sitame la nelitum ladak pini apotsi DC office along kevang ma laso alamthe nangtum aphan pachinilo apotsi kevangji aphrang abang sitame ansi itum cherap chetonglo nang, athe itum along pirthe ajotai along kadokave songjir pen sitame, MLA pen sitame, so pen sitame, dono dak, thakno dak, emek charno dak apotsi kachingsai abang kepiprap, un-an kapiprapji aphansi nelitum bor-i ponbomlo. Lasi nangtum kadokave aphan asong do-an atum sitame laso along nangkacherapji aphansi kadokave chiniri ponlo. Lasi pini alamthe abang ke la-an dolo, athe apor kangsai thu apor matulo abang ke pini abang ke fix pon thekthedetlo. Athe non masi abang DC ma'am nonsi chingvailang pulo, si mo su chingvai pen nelitum aphan Monday si result nangpi pulo, laso aphi si result aphi si matu ma kangsai haso si kabisar apor abang nangthan pu kardom. Pini ladak DC office athengno mate achatai along nelitum kevang athepi alam ke lahelo. Longri asar atum pen kejapon pini DC office, Deputy Commissioner along pinpur alo kepajirdam labangso aphuthaksi ithevek sita neli ningjepo. Labangso pinpur alo kepajirdam athepi alam lake lapulo. Nanglitum kadokave Karbi Anglong arat atum ta chinilo. Lapen labangso ahok alam, ahok akangsai kelongji aphan pusi Karbi Anglong arat atum anta tovar cholang pronglo. Lasi pini arni abang ke nelitum ladak pinpur alo nangkepale ke lahelo. Je Mirdalin Teronpi alangli kachoklem kechokche ajoine lapen ilitum a-MLA, Karbi Anglong MLA alangli Bidya Sing Engleng, alangli ta ladak kechokche dodunkok apotsi alanglitum aphan kangsaiji pu longri asar atum, habe atum kachethek along pinso inutvet aphan ingsaino, arloso kechokche banghini ta do nangji pu ajoine pensi pinpur alo pale damlo. Lasi pinpur alo ke along ketok lake Karbi customary law aron ateng pensi chingsai nangji pulo. Labangso kachingsai, kachingvai kachingsai along abang ke pinso ta do nangji, arloso ta do nangji, lapu pensi pinpur alo palelo. Lasi DC ma'am abang nangpudunlo je arloso aphan ta hem kangsam alongsi thaptanglo pulo. Hem kangsam along pen puthot kangsai achatai along keponji pulo tangte law aron dokok, lasi legally mate aron atang pensi alanglitum labangso alomso aphan, alomso apor aphan kachingvai kachingsai along arloso aphan abang kepavan longji aphan DC ma'am ta nangbor-idunpo pulo, aron ateng pen nangklemdunpo lapen nangbor-idunpo, nangcherapdunpo, seta apor abang ke nangthikdun thekthedetlo, athema law aron pen dam nangkok, legally dam nangkok apotsi alangli nangbor-idunpo. Lasi alangli pulo, Hombar alom anle nangtum akhobor ako puthot nang-enthunon, anle ako chethan chimum thulonang, anle ako puthot akeme aphan kangjang aphan le damthulonang pusi alangli nangchipudunlo. Lasi nelitum ta pini labangso akachingrum along abangke lapu-ansi ington-ikkoklo.